Apwoyo tutwal Upland TV, apwoyo ok botwa tin i Kitgum District Local Government. An nyinga Lapyem Emmanuel, atye lalub kor won kom me Kitgum District kun lwak me labongo layamo Sub County aye guora i District Council. Atye bene karan ma loyo lok kom lim, goyo yub pa gamente ki doro tic pa miri. Atye Head of Government Business. I kare man ma watye ka donyo i kare me kwero nywale pa Rwotwa Yecu Kricito, amyero akwany kare man me lakwong pwoyo Rwot Lacwec pi miniwa kwo, pien ka ineno angec dwe 12 mukato angec, dwe 11 ki nino 20 mukato angec ma wabedo i mwaka man me 2023, Gar mapol otime mabeco, wapwoyo Lacwec pire. Pi gar weng mutime mabeco i kwowa macalo dano, i kwowa macalo lunyodo, i kwowa macalo lutela, tutwalle pi wan tela wapwoyo dano weng ma gucung kedwa macalo jo ma telogi. Yerowa ki miyo tela botwa is one thing but cung kedwa me nyutiwa yo ka ka ma watye angak ki miyo tam ma kimiyo kit ma myero watel ki tela kwede is another very core importance pa lwak botwa wan lutela. Ci amito pwoyo lwak ma gucung kedwa. Watiyo ga mapol i kit me mwaka lim pa gamente en tin bene watye ka cito towards agikki me nucu pa mwaka lim pa gamente ma watye ka loro second quarter of the financial year. Iwa yom ni watimo accomplishing ga madwong ma myero onongo wagoyo yub ni myero watim. Yo mapol ma dong kityeko yubone, yo ma kitye ka mito cako yubogi, kontrak mapol me gedo me wilo ga mapapat pi tic pa gamente wamiyo bot contractors ma gibibedo ka tic. Walego ni lwak omedde ki cung kedwa. Ka wadonyo i kare me kwero Kricito kuman, me acel legana tye bot lwak ni omyero wabedu lwak ma gijenge i kom Kricito. Dano omyero obed ma gingeyo Rubanga, dano omyero obed ma gilego. Dano myero obed ma gimare. Enoni konyowa me bedo dano ma tye me kony bot lawote. Pien ka in ilego, pe itimo bal. Lega ki lubo kor Kricito obedo calo brek me kwowa. Me aryo, ka in imaro lawoti, pe itimo gin marac i kom lawoti. Ilego maber pire. Lacwec myero okony en. Watimu kica, wabedo dano ma timo kica. Lobo-ni obedo lobo ma pe wapokke ki bal, bal obedo gin kom dano. Ci ka lawoti obalo, ngat mo obalo i komi, man aye kare me wan bedo i Kricito, timo kica ki luwotwa, ki lego kica bene i cwinywa ka ce gin mo i kit me lok, i tam ki tic oweko nongo wabalo, myero wakwa kica bot luwotwa. Dong Karama obedo kare ma dano dwoko pwoc bot Lacwec. In idwok pwoc bot Lacwec? Dano gitiyo ki kare eni-ni me kwero kwer mapol. Mwaka ka cito ka tum ki kwer kwer, ento ki kwer kwer ma pore, kwer ma nyuto deyo i kit me kwo, kwero kwer ki karama ma pe lanyo gao alanya ki i cing dano, cam ma pore, mukene gwoki pien cam pe icamo nino acel, gaa bene ma inongo ma me tic kwede, lim mapapat ma inongo tii kwede i yo ma pore pien kwo madit pud tye anyim. Pien i nge dwe acel, ento dwe me acel tum i mwoc donyo i dwe me aryo nongo kwan tye ka cakke. Kwan ka obicakke, myero wangeyo ni lawor maca, cabit ma romo adek angec ma kimiyo yweyo, lutinowa ma tye i gang kwan lupwonye dwokogi i cingwa. Obedo ticwa wan lunyodo me neno ni lutino ma gitye kany-nyi gin mo pe otimo lutinowa. Lutino ma gudwogo i yweyo ki gen me dok ka kwan omyero gudok ka kwan. So wagwoko lutino maber, wayubone bene ni ga weng ma wan otiyo pi konyo otwa obed me konyo ot, me konyo kwan obed me konyo kwan, wabedo ma komwa yot. Life style ma pe kelo yoto kom waweko. Dano myero okwo kwo ma pe kelo ciran me me two me awano. Awano kwiri tye mapol. Ka in iwinyo kin nino mukato angec warwenyo dano mapol i awano me gudi. Eni pe ni pien Gwok in pe itiyo ki gudi maber, ento pien ngat okene bene pe tiyo ki gudi maber. So much as in itye ka gwokke piri keni, gwok ngat ma kwiya tic ki gudi bene. So wabedo ma wangwa twolo kun wageno ni mwaka me 2024 ma donyo ni nongo kwo manyen tye ka cakke. Kwo manyen ka tye ka cakke, omyero nguk in ma iyubbe ni kwoni tye maleng. In dano ma ingeyo Kricito, in dano ma itiyo matek jami tye gangi, in dano ma ipito pit. Ka in ma lanyodo ma Lacwec omini pit, nongo ipito pit ma konyo kwo i gangi, kwo cito anyim. Wek ka diki maca watye ka tyeko dok mwaka 20 wiye, mwaka 2024, nongo watye ki success story ma watye ka telling ni ma wacako 2024 ni onongo wamoko kuman, kuman, kuman macalo kwo. Ento dong ma wagiko ni bene wiya iwa yom ni watimo achieving kuman. Ci me kaka an pira kena. Me kaka lwak weng ma wan otelogi me Kitgum, amito a wishing wan weng a very merry Christmas for the year 2023 and a happy new year 2024. Rwot me polo omeddi wu gum. Apwoyo matek.